Ya, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal Division 20 biba, biba Division 20 biba, kɔn diaal biba. Malɛ nɛy ti naath, malɛ Jinubin diaal kɔn la wee ŋä gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ram mi liŋ kɛ thoŋ nath. Ba bɛ raar tämɛ gua̱a̱th duŋ ti tämɛ kɔ bɛ yɛ nöŋ lari. Yɛn nɛy ti kɔn la liŋ kä Nuer.tv, luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ contact information ti go̱rɛ wä ba kam kɔn kɛ kui̱ dhɔaran. Rɛy dhori kɔn da̱ŋ rɛw ti kɔn te rɛy ko̱r ɛn täämɛ tin jɔc wä te rɛy ko̱r. Ɛŋɔt kanɛ wä rɛy lär na ma ta̱a̱ kɛ lär mi breaking news mi lar a kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ palä kä ji̱ ciëën bä ɛn wä jɛn. Ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ gat jiök ki̱i̱r, gat jiök ki̱i̱r thok duëël nɛn ti kɔn in cɔal kɛ cieŋ yual ken. Cikɛ tekɛ ko̱r kä dhɔr mi cɔal kɛ Lidit, cɔal ɛ Lidit. So Lidit payam cɛ tekɛ ko̱r kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ jiɛ rɛɛl. Ca na wä yuan mac a kɛn kä min kä Lidit payam pal na kɛ ji̱ dhɔaran kä jiök a gat yual ken ɣöö biba Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ gaŋ a gat. Mun ɣöö gat ja̱a̱n ti kɔn ci jiɛɛn tin guɛy kɛ jɛ kɛn ni mun na ni mun diɛn kɔ kuay lɛ wä cieŋ a jiɛk a kɛn kɔ ci kuääriɛn la ka moc kɛ dey. Kä moc kɛ mac jɛn cɛ luny nhial. Cikɛ jiɛɛn wä run ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ja̱l kɛ ciökiɛn. Pal na kɛ gaat manä kɔn kä cuɔ̱ŋ na kɛɛl kɛ wi̱i̱ yual kiɛn bumɛ. Mun ɣöö Lidit payam jɛn ca yuan mac mi nan kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kä ca lar bä ɣöö kɛn luɔ̱c kɛn kɛ jɔw ci wä ni kɛn kɛ wä nhiam. Cikɛ jiɛɛn gua̱a̱ny tekɛ thi̱n rɛw luɔ̱c kɛn kɛ jɔw. Nyakɛ kɛ luc a wä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn. Tɛ luɔ̱c mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö gaat tin kɔn in ca tëkdiɛn ca jɛ thöpɛ kɛn kɛ kui̱ ciɛ manikiɛn. Kɛ ɣöö ba gaat ba kä gaŋ jiɔ yɛ wä bi Kuoth cɛ kɛɛl kɛ yɛ gaat maar diaal kɔn te waŋ ko̱r ɛn täämɛ. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɛ kä bɛ kä gaŋ kä yuanɛ kɔn iti nan diaal yuanɛ gaat kɔn kä thiecni ji̱ ciëndan. Dhɔran kɛ wee jɛn banɛ jɛ ŋa̱c wee wä kɛ di. An palä mi di̱t ni jɛn ja kɛɛl kɛ gaat wee yual kiɛn wee jiök ki̱i̱r la wee in di̱t in ci min ci Jinub Sudan ji̱th ali ɛ gɔaa cɛ ji̱th ali ɛ gɔaa. Wee in bumɛ kun ɛ feel proud kɛ jɛ kɔn iti kɔn in cɔal kɛ gaat Nuɔri. Kun ɛ feel proud kɛ jiök ki̱i̱r. Ala wee duany gɛ kä gaat duany gaat nya di̱t yet. Bi Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn an go̱rɛ ba lar kɔn la breaking news nɔmɔ. Lär tin kɔn ɛ bä nööŋ jɔw kɛ nyin rɛy lɔɔkä ɛ ta̱a̱ nan ɛ tëë kɛ mɔr ɛ leni. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn ɛ te rɛy lɔɔkä liɛŋ ɛ ŋa̱ gɔaa. Ala ɣöö jɛn mɔr ɛ leni bi nan ɛ bek ɛ kɛ tɛk kɛ wut kɛl mi la wut mɔr ɛ leni mi ci ŋä yɔa telephone. Cɛ ŋä yɔa telephone ɛ kä Greater Pibor wut kɛl ɛmɔ ram kɛl mi ci min latkɛ ɛ nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ cɛ yɛ nhɔk. A jɛ ram kɛl mi la käm kɔn malumat tin gɔw tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, but ba mention gua̱a̱th yɔt ɛŋa kä thi̱n because bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Jinub Sudan cikɛ ji̱kɛ diaal ni rɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ ciötdɛ ca bi mention, but ba lar kɔn Greater Pibor te kɔn kɛ naath rɛydɛ ti la gaat mɔr leni. Tɛkɛ wut mɔr leni mi ci ŋä yɔa telephone kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱dɛ dan cɛ yɔ̱a̱n kä diaal. But jiɛ ŋä ta̱a̱ kä offline. Kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱d mi cɛ ben lɛp. Ala ɣöö jɛn ca bɛ jiɛ cɛ ŋä duay telephone kä ca cual jɔw. Cɛ ŋä jiök ɣöö jɛn ba ji̱ la̱r jal nanɛ jäl kɛ nɛy ti kɔn cual kɛ ji̱ kumɛ kɛɛl kɛ mɔr leni ti la gaat youth. Tɛkɛ dho̱r da̱ŋ rɛw ti ca mention ɛn ɣöö jɛn bi mɔr leni bikɛ wä kɛ. Ɛ lärä mɛ wek kä gaat da̱ŋ rum jök, especially jaat da̱ŋ. Gaat cieŋ jaat ti kɔn ti dhɔr mi cual kɛ Patuɛɛt. Patuɛɛt kɛnɛ dhɔr mi cual kɛ Patɛɛt. Patɛɛt kɛ Patuɛɛt. A wen ni dhɔr mi cual kɛ Payay. Yɛn nɛy ti ti ta̱yɛ cuŋä. A la tuŋ nan in bee kɛ gaat tin kɔn in cual kɛ ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k tin go̱r kɛn ɣɔ̱k kɛ kɛn. A la dee yɛn bo̱r. Nɛy ti kɔn kua la baap kɛ rɔɔdiɛn kɛɛl kä go̱r kɛ kɛ ba kɛ bɛ luäk kɛ ko̱r. Bikɛ ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cɛ lar ŋä bä kɛ nɔ. A la wä tuŋ ɛmɔ bɛ jay ni Patuɛɛt kɛ Patɛɛt kɛ dhɔr mi cual kɛ Payay. A wee ni kä Pieri, ni kä Pieri Gatluak. Kɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn jal bi jal kɛ kɛ ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k diaal in ca bam ni ti la nyieeny kɛ yɛn i̱ wän yɛn gaat cieŋ jaak. Liɛŋɛ nɛ ma gɔaa kä a wä ji̱i̱dun a ɣöö nhiam cieŋ mɔ yɛ jɛ kɛ naath a kuɛ tɛm niɛn täämɛ te rɔy thokdan nɛ. Derɛ go̱r bä ɣöö derɛ niɛn thok cieŋ kɛ ɣöö kɛn ca lar cikɛ kac raar i̱ pan. Mi luni ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa distance kamä nɔmɔ kɛ yɛ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ mɔr leni. Cikɛ kac raar pan ɛ jɛ, sorry. Kuɛ ŋä lɛ yɔ̱t kä cɛ yɔ̱t pan. Kä kɔn, but kun ilɛ rɔy ɛ walɛ. Cɛ wee kac kɛ raar pan ɛ jɛ kä dup tin kɔn ɛ bi jal kɛ kɛ cɛ lar nɔ ɣöö ca bial. Ca kä ɣöö cieŋ jaak. Kä wänä kɛn wa luɔr ɣɔk ɛ kɛn. Ɛ kɛn wa luɔr ɣɔk ɛ kɛn. So bia te ji̱n ɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ youth Uror County. Mäni nɛy tin kɔn ti nhiam cieŋ kɛ gaat nöŋ kɛ gaat rɛy. Mi tɛkɛ gua̱a̱th mi dee yɛn gaat luäŋ kɛ mi derɛ kä puɔt thi̱n ɛn ɛmɛ tämɛ cɛ kɔ pay ɛmɛ laar ɛn yɔ̱ŋ. Ca ŋä jiö cieŋ ɛ cu yɛ cɔl i̱ yɔ̱ŋ. Ɛ göö ɛ cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Ala ɣöö jɛn ɛ laar ɛ puc ɣöö jɛn i̱ bia yi̱n ɛn thɔaar ɛ juɔ̱cni. Mi luni ɣöö bi raan ɛ wä wɛɛ nhiam dee jiäkni dɛŋ di̱t kä bɛ wä jiäkni jɔk dee dɛŋ di̱t. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ jɛn nööŋ ɛ gaat kui̱ guiy yɛn ɛ ciek ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bikɛ bä luaar thi̱n. Wä yɛ gaat nhiam cieŋ kööm mut ɛmɛ ɛ mut mi cɛ rɛydɛ cɛ liɔm. Ɛ lär mi wëë kä gaat jaat da̱ŋ nɔmɔ nhiam cieŋ kä Patɛɛt kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Kɛnɛ Payay ɛ wen kä Pieri gua̱th diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn la nhiam cieŋ. Lar yɛn diaal lär ɣöö jɛn tuŋ ɛ wa bi ben bi tuŋ ɛ rɛw dɛ bɛ ben nɛnɛ kɛ Walgak. Tuŋ ɛ rɛw dɛ min tekɛ dee i̱ ca̱r kɛɛliw ɛ la gaat ɛ la dee i̱ ca̱r duŋ Mɔrleni kɛnɛ nɛy tiɛ kɔn tiɛ jiɛc kä Köpɛ. Dee i̱ ca̱r duŋ Mɔrleni kɛnɛ nɛy tiɛ kɔn tiɛ jiɛc kä Köpɛ bä kɛ nɛ kɛ däär ɛ wa kɛn ba jay ni Walgak payam ɛ kɛn. Jäl kɛ kɛɛl kɛ kuëëth Nyalɛw bi li̱ew. Ca kä rep ɛ wa kɛn i̱ ca kä rep kɛ gaat ti kɔn in cual kɛ gaat Tui̱ni kɛnɛ Nyarwɛŋ. Tɛkɛ gaat Tui̱ni kɛnɛ Nyarwɛŋ ti a jäl kɛ kɛ kɛɛl na bikɛ jal kɛɛl ɛ la dee ni ca kä ruu la dee ni kɛ kɛn i̱ ti kɔn in jäl ba lun ni Walgak ɛ kɛn. Ba lun ni Walgak ɛ kɛn. So ɛn nɔmɔ jɛn jal an ɛ jäl kɛ kɛ. Cuarɛ jɛ jak kɛ ɣöö jɛn bia cuɔt piny ɛn ɛmɛ. Thilɛ mi cual i̱ ɣöö kuɔm kɛ waŋ naath kɛ jɛ. Lar ni yɛ thok dɛ kɛɛliw yɛ lɔw. Ɛ ɣöö wi̱cdun a te ji̱nä. Dee ni tin cual it kɛ dee ni tin kɔn te kä Greater Pibor ti la cual kɛ gaat Mɔrleni. Tin jäl kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ala nɛ dhol mi cual kɛ Gol Boyoi. Tin ca rɔ bɛ mat kɛ ni di jɛ naŋ 57 tëë kɔn ɛ jiɛc kä Köpɛ ala nɛ gat Nyalɛw plus gaat Tui̱ni. Bä kɛ kɛ däär ba jay ni Walgak kɛn wa kɛn nööŋ kɛ kuäärɛ kɛn. Mun ni wä bikɛ ben ni di kɔn ba sign kä Walgak. According to the report ca lat raan nan moc kɔn kɛ news. Ciɛ lar jɛ jɔw mɔ. So lar jɛ yɛn jɔw mi ciek kɛ wä nɔ kɛn dup da̱ŋ rɛw di kɔn ca lat na ma wä bi ben kɛ kɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ Patɛɛdɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ Payayɛ, ɛ wä kä Pieri, ɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä, min te kam Pajuɔt. Min cä ciötdɛ kɔn min cɛ min an kɛ nhiam. Ti̱ti̱ kɛ tuŋ de kɔn cɔal kɛ tuŋ caap, ɛ wa kɛn ɛ ben ɛ kɛ kä wa go̱r ɛ ɣɔk ɛ kɛn. Ca kɛ jiɔth bia ɣɔk ɛ no̱o̱ŋ ro̱l ciɛn jɛ a da̱k. Ruac mɔ jɛn an dee go̱r dee lar yɛ kɛ kui̱ information ɛn amɔ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duɔl mi ca duɔl ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkew Tolciɛk, kɛnɛ nɛɛkɛ. Wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ Gatkew Tolciɛk cikɛ tekɛ meeting mi di̱i̱t pan. Meeting ɛmɔ ca duɔl ɛ kɛn ca rɔ cɔl kɛn diaal cikɛ duɔl. Ni kä gaarä tin kɔn ɛ kulɛ tekɛ dho̱l inan i̱ cɔal kɛ Piɛn yɛ kua cɔl i̱ Jirki ciɛ Patot cɔal ɛ Patot. Patot ɛ ram kɛɛl kɛ mi ci duɔl cikɛ duɔl kɛɛl kɛ gaarä kɛ Gatkew Tolciɛk kɛ Mabor Dhɔl kɛ dee ni kiɛn diaal. Plus gaat lɔɔkä diaal kɔn ɛ ca moc kɛ mec ɛ kɛn. Ni kä luaath ni tɔɔt ɛ ca naŋ ɛ kɛn kä gaat ciɛn da̱k luaath ni tɔɔt ɛ kɔn ɛ ca naŋ ɛ kɛn kä ciɛ Nyarkuac kual cɔl i̱ ciɛ Yɔl. So cikɛ duɔl duɔl ɛ ca duɔl ɛ Mabor ci Mabor ɛ lar ɛ ɣöö nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Gabal kɛn nɛy ti cɔal kɛ ciɛ Nyabiɛl lɔcdiɛn lethɛ. Ba kɔn na kɛn. Kɔn gua̱a̱th nan in bi gua̱a̱n tämɛ la ɣöö banɛ wä nyuur thi̱n ɛ banɛ wä ro̱l ciɛn da̱k. Kɛ ɣöö ciɛn da̱k ŋuan nɛy ti ŋuan te kɛɛl kɛ kɔn. Banɛ wä ro̱l ciɛn da̱k la ɣöö kɔn banɛ jiɛn kä wa̱a̱t banɛ wä kä yuay. Mun ni ɣöö riet nan ca lar ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkew Tolciɛk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Patot ca lar ɛ kɛnɛ ɣöö ci kɔn ɛ bɛ ba̱ny piny ɛn wa̱a̱t. Ciɛ canɛ rɔ bi woc gua̱a̱th nan te kɔn thi̱n. A banɛ wä ro̱l ciɛn da̱k. Mi luni ɣöö ciɛ Nyabiɛl tin kɔn guiy ciɛ leth lɔcdiɛn kɛnɛ gaat gan bal in kɔn kɔn bi thiäŋni wä banɛ kɛ liep gua̱a̱th ɛmɛ. Ku lɛr ɛmɛ kuɛl ɛ wä kä Lɔw Nueer community. Ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ pan ɛ ɣöö min ɛn ɛ tuɔɔr i̱ dhɔaaran jiɛth ɛ lɔc tha̱a̱ŋ nath kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn ka̱n rɛydiɛn la ŋa̱l ɛ guɛl kɛ gaat ja̱a̱n ti tɔt ti dɔ̱ŋ di ba wä nä. I̱ run bi ciɛ manɛ kɛl ɛ wi̱i̱ di nɛ lɔc ɛ la wä ruɔ̱t thi̱n kɔn nyan dɔ̱ŋ di kɔn nhɔk nɛ yɛ ɣöö jɛn. Dee gaat lɔɔkä dee kɛ cieŋ free. Dee nɛy lɔcdɛ la wä ruɔ̱t thi̱n kɛ ɣöö mi ci nɛy ɛ wä jiɛk wä tɛk kɛ ID ni ti ci ben ti la gaat buɔɔr. Ti la gaat buɔɔr, a ci ma gaat ja̱a̱n ro̱o̱l diaal, bä mi tɛk kɛ gaat buɔɔr tɔt te rɛydiɛn a kɛl kɛɛl kɔn te kä wa̱dɛ lɔcdɛ tɛth. Lärä mɛ kuɛl a wä kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛ da̱k rum jiök, a yɛ lar nɛmɛ ciɛndä. Cieŋ gua̱n ni gaan kä, a yɛ lar nɛmɛ. Wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl mi wɛ lia̱a̱ wɛ jɛ, wä jɛ puɔ̱nydɛ, kɛnɛ ciɛ Nyarkuac kɛ ti kɔn ca, ti cɛ mɛ. I̱ go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä nyuur kɛɛl kɛ gat köör gat luaak. Kɛ ɣöö ba gaat ciɛn da̱k ti kɔn nyuur amɛ kɛ nyuur ɛ ba kulɛ näk kɛ duŋni guɛy jɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn mi ca bam ni ciɛn da̱k diaal kɔn ci raan cɛ nyuur kɛ nyuurɛ. Gua̱n an in tɛth thi̱n. Gaŋä ni gaatku go̱o̱r ni bi kaadu biɛ pur cuarɛ mi naŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl cuarɛ yɛ nhɔk rɔɔdun. Kɛ ɣöö tämɛ kä nɛy ti wee thuk kɛ yɛn. Lät ɛ jiɛn ɛmɔ kɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä thuɔ̱k jɛn kuɛ kac la kac yɔ tekɛ wä ciɛn da̱k. I̱ ŋuan ni nɛy ti kɔn te kui̱ kumɛ ciɛn da̱k thilɛ nɛy ti ŋuan ni thilɛ nɛy ti te kui̱ kumɛ thi̱n. Thilɛ nɛy ti ŋuan te kui̱ kumɛ thi̱n kɛn nyuur kɛ ciëndiɛn. Ma te lɔc ciɛn da̱k ɔ, ma ŋäc kɛn ɔ, ma te lɔc lɔɔkä diaal ɔ, jakä ciɛn da̱k. Ciɛn da̱k bä riwdiɛn diaal ŋuan ni kɛn cikɛ te cäŋ. Nɛy diaal ɔ kɔn te cäŋ kɛ kɛn tua̱k tua̱k ni te kɔn ni ca rɔ lat ɛ jiäk kɛn wal mec. Te ci gat ko̱r gat luaak kä lɔ la kutdɛ. Thilɛ ŋuɛt mi la ŋuɛt mi ŋuɛt ni diaal tekɛ ki̱i̱r kɛ kɛn kulɛ ben kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ, kɛ kɛn bɛ kɛɛl in tämɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Luk Bayɛ. Mi laarɛ jɛ bi na ɣöö rɛy ciɛn da̱k ɛ go̱o̱l li̱ek kɔ bi lia̱a̱k wä di̱t ciɛn da̱k. Kɔ jɛn cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛmɛ bee ɣän tämɛ bɛ na ɣöö bɛ kä thuk. Kɔ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö kɛn ciɛ Nyarkuac kɛ ti kɔn bɛ kɔ ɣöö kän kɛ ciɛn da̱k. Nɛmɛ ɛ siasɛ. Wur mi cɔal kɛ Mabor mi ca puɔ̱tdɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ ala ɣöö kual ɛ go̱o̱r ɛ ba Bor ba gaŋ ɛ jɛ yɛn ciɛn da̱k cuarɛ yɛ nhök rɔ. Cuarɛ jɛ nhök rɔɔdun kä cuarɛ nɛmɛ yieny wi̱i̱dun ɛ bia ruacdɛ bia jakɔ bɛ pa̱a̱th ɛ ba lar ɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ca tɛkɛ ciɛn da̱k ti ci wä ja̱a̱ŋ ɛ kac. So nɛmɛ larɛ jɛ yɛ ɛ ɣöö jɛn plan ɛ ca duɔl ɛ kɛn ci Patot kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkew Tolciɛk ci kɛn ɛ lar ɛn ɣöö ci na bi jiɛn kä wa̱a̱t. Min ci bi jiɛn kɛ na kä wa̱a̱dä banɛ yi̱ŋ ŋi̱i̱c kɛ kɛn gaat ciɛn tiaŋ tin bee. Pila tha̱a̱ŋ ciɛn läŋ kiɛn ti kɔn ca rɔ̱diɛn mat kɛ ciɛn nyɛ biɛl kɛ bee banɛ bi nyieny kɛ kɛ. Pila gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat ɣa̱c ɣöö. Cikɛ ŋuɔ̱ɔ̱ŋ gaat da̱r rɔ la pa tuut kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ tuut ciɛk bat. Kukɛ insist ɛ wä kɛn bikɛ wä ro̱l ciɛn da̱k kä bikɛ wä pua̱t thi̱n. An ci gat ko̱r gat luaak nɔ cɛ tha̱a̱ny wä jɛn ba ko̱r wä tɛ̈rɛ ciɛn da̱k. Mi luni ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi loss mi di̱i̱t bɛ wä tuɔɔk irun bi gaat ciɛn da̱k diaal ɛ kɔn ci cuuc wal mec. Kɛ ɣöö ciɛn da̱k kɛ kɛn iri ci cuuc. Ciɛn da̱k cikɛ cuuc, especially caap ciɛn da̱k cikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ tɛk kɔn dee ca ruɔ̱ŋ ɛ kumɛ. Ci kumɛ kɛ ruɔ̱ŋ mɛ danɛ bäk na gua̱a̱k kulɛ wee put kɛ. Nɛy tɛk kɔn ɛ kän cop kiɛ duay kä kän cop kiɛ nya kiɛ pi bo̱o̱r. Cikɛ lɔ cuuc. Kɛ kɛn ɛ dee liɛŋ yɛn ɛ wä tekɛ history ti ji̱n ca lɔ la̱t rɛydiɛn kɛ kɛn ciɛn da̱k. Mun ni ɣöö yɛn ciɛn da̱k ti kɔn liɛŋ yɛn cäŋ piny cieŋ liɛŋ na ma gɔaa. A tin raan ciɛn da̱k mi ciɛ nhɔ ciɛ kɛ mi ca lat a gat ko̱r gat luaak ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö i̱ bi nɛy bi nyieny kɛ gaat lɔ̱ɔ̱kä. A tin jɛn kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ram mi ciɛ nhɔ ɣöö kɛ ɣöö rɛydun a kɛ nɛy ti ca nhɔ ɣöö puc. Ce̱tkɛ min te ciɛ nyɛ biɛl kɛ naath kä te gak bal tekɛ kɛ naath mi luni ɣöö cɛ bi lɛ la ɣöö gal kɛ ciɛn da̱k kä rɔɔdiɛn lar kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛ tɔ̱ tämɛ te jäl kɛ jɛ kɛɛl ri̱wdiɛn diaal a gaat gan bal. Kä gaat gan bal kɛ gaat ciɛ man ni kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ tha̱a̱ŋ ciɛ nyar kuay ti kɔn i̱ ca rɔ mat jɛ. Pila gaat a köpɛ bä ti te rɛydiɛn. Thilɛ thok duël mi thil ja̱ŋ ɛ tämɛ. Lakin nɛy ti kɔn i̱ ca rɔ lɛy köök kɛn ba rɔ̱diɛn näk kɛɛl kɛ gaat man ni kiɛn ɛ kɛ cuŋ kɛ cuɔ̱ndiɛn. Mi tekɛ kɛ ram mi ci macdɛ la̱th piny kä yɛn ca bial mi lo̱w lia̱a̱. A nyuur kɛ nyuurɛ. Mi tɛɛ kɛ ram mi ci macdɛ la̱th piny kä yɛn caap diaal, especially yɛn caap ciɛn da̱t wa ba ko̱r wä tɛ̈r rɛydun. A nyuur kɛ nyuurɛ. Ɛn dee yɛ ma liŋ yɛn ɛmɔ tämɛ bee kɛ gat Nyalɛw ɔ. Tha̱a̱ŋdɛ wa bɛ ben inɛ kɛ Pajut. A wa bɛ ben inɛ kɛ Pajut. Pajut ɛ wa tëëkɛ ni ri ben thi̱n kä gaat tui̱ni kɛnɛ Nyarwɛŋ. Ti ca tha̱a̱ny kɛnɛ wä kɛnɛ ba ko̱r ba bɛ tɛ̈r rɛy lɔɔkä. Mi ci lɔ wä kunh ɔ. Ɛn wä kɛnɛ ba Bor gaŋ kɛ wä jɛn gaŋ kɛnɛ Bor. Mi ci lɔ wä Paruec wä kɛn ni ca kä thuu. Ci lɔ wä Paruec wä ca kä nä. Ɛ ja̱a̱ŋ. A ci Kuɔl Manyaŋ win kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱, kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mabothɔl, kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ To̱l Ciɛk. Ɛn ɣöö jɛn i̱ bi naar rɔ bi nä rɛy lɔɔkä ba gaat lɔɔkä kulɛ nä. Bi gaatkiɛn bikɛ tɔ̱t thäri jiɛn. Ciɛ mi ca dhɔrkiɛn ca kä waŋ. Ca rɛ bä bä buɔr piny kɛ köl kɛn ca rɛl kä dee rɔ buɔr piny kɛ kɛ. Mi ca nhɔk kɛn ɣöö ba lia̱a̱ mɔ ba nöö cäŋ ɛ kɛn. La̱r ni yɛ lär ɣöö yɛ lɔw. Nɛ mɛ cuarɛ jɛ guic ɣöö jɛn i̱ plan mi ciɛk tharɛ. Cuarɛ jɛ nhɔk ɣöö i̱ plan mi ciɛk tharɛ. Lätdɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ cɛ cu nöŋ dee ni kɛ ti kɔn cɛ ji̱ ti te Mabothɔl tɛɛr rɛydiɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ, kɛnɛ Gat kɛ To̱l Ciɛk. Kɛ wäl nyääkdiɛn kɛɛl. Ca cu latdä kɛnɛ la ɣöö jɛn bɛ cua plan mi te thi̱n bi naar rɔ bɛ nä rɛy dhɔaarun yɛn ciɛn da̱a̱n tämɛ lia̱a̱ ja kap kɛnɛ ja kap kɛ yɛn. La̱rä jɛ yɛ rɔy ɛmɛ kɛ ɣöö yɛn bia te jänä. Bia te jänä kä bia liɛŋ ɛ gɔaa bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ plan ɛmɛ min ga̱a̱r. Bɛ wä thuk wi̱i̱ ciɛn da̱a̱n. Kɛ ɣöö kä gaat kɔn ɛ bi dee mecni kɛ wä jay kɛ gaatkun. Kä gaat ti kɔn ɛ bi a wä tuɔɔr piny ɛ tämɛ dhɔrun ɛ ka̱n cua wal mec. A lar yɛn i̱ gɔaa tämɛ go̱r kä ba dhɔr wä cua. Kɛ ɣöö mëë ci di̱t diaal cikɛ lo̱c nyuur ci gaat diaal rɔ̱diɛn bar cikɛ wä ki̱i̱r. Ca dhɔr ca lo̱c päl nɛ ci gat ko̱r wä palä kɛ. Gat ko̱r gat luaar riet ɛ cɛ lar na cɛ na jiɔ cuar i̱ cieŋ cuath lakin na̱a̱kɛ. Ci gat ko̱r a lar kɛ lätdɛ cɛ kä jiö yɛn ɛ mi wä yɛn kä ma ca biaŋ ŋuɛn mi tekɛ ma jiäkä ba rɔɔdɛ na̱a̱ jɛ. Lakin cuarɛ dhorkiɛn cuarɛ kɛ cuarɛ kä dhor tɔ̱ tämɛ dee lɔw diaal a tua̱t thi̱n. Dee lɔw diaal tua̱t thi̱n dee na jiɛn bä nɛy ti kɔn ciek ji̱ Akobo West ti kɔn ya dhɔriɛn dä dee kɛ wä rɛ cieŋ jaak dee kɛ wä tua̱t thi̱n. I̱ ruel dee kɛ ben dee kɛn dhɔriɛn dee kɛn ɛ bɛ la̱t. Ciɛ jɛn a jɛn plan kual go̱r tämɛ go̱r kä jɛ wä ba dhɔr nanɛ ci kään wal mɛy mi ka̱n cua̱th ba wä cua̱th. Go̱r kɛ wä ba wä cua̱th ma bo̱dhɔl bi nɛy diaal wä pa̱a̱r ciɛ mi cɛ dhɔr dä ciɛ mi cɛ laŋ ken cɛ dä. Min cɛ laŋ ken cɛ dä a jɛn go̱r ɛn tämɛ wä bi nɛy diaal bi wä pa̱a̱r bi gaat lɔk cu jal a pac pac. A jɛn go̱r ɛn ama ma bo̱dhɔl tämɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ wäl nyääk. Mi lar kɛnɛ bikɛ wä rɛy ciɛnda. Ciɛ jɛn. So min bä kulɛ kam yɛ yɛn nɛy diaal kɔn ti li̱eŋ kä social media kɛ nyin kiɛn lat kɛ kɛn tɔ. I̱ kɛn i̱ gua̱a̱r yɛn di̱t ni jɛn tekɛ number mi di̱t ti ta ja̱a̱ŋ. Alɔŋ ɛ Wuror County, Wuror County ɛ kac. Kɛ kɛn lɔ weu ti ciek kɛ lɔ weu tɛkɛ Wuror rian weu tɛkɛ Akobian weu tɛkɛ Nyiror rian weu kɛn diaal ka thi̱n. Mi nɔni wan puɔ̱nydɛ wan Wuror ɛnan rɛydɛ di̱tdɛ. Mi wä nhiam cieŋ wa nhiam cieŋ mi wen kä Pajut mi wɛ wa gua̱a̱m mi la wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ la ŋa̱t kä ci ro̱l cie jaamɛ bä a kuɛ tɛm ni kä a kuɛ tɛm ni kä pieri a ben kä ŋa̱t cɛ bi ŋa̱t kä kɛɛliw cɛ bi a ja̱ŋ kɛɛliw. Bani ni a ŋa̱t kä luath tha̱a̱ kɛɛl dan te rɛy dhɔr mi cual kɛ mi te kä pieri. A jɛn kä ruaadɛ mi luni wä mi te kä gat kɛɛl kä ruaadɛ mi ci kac raar thok duël mi ca nɛy diaal bä ba bɛ kac. Lɔw tin diaal a kɔn tɛmɛ te lɔcdiɛn ama te lɔcdiɛn a ŋäc yɛn kɛn yɛn ka din a ŋäc jɛ tɛmɛ te lɔcdun. Lakin lia̱a̱ Kuɔl Manyaŋ ɛmɛ mɔ yɛn ɔ nööŋ rɔɔdun wec gua̱a̱rä bia kui̱c akɔ bia rɛ bɛ thuuthin. Kɛ yio̱w wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r amɛ käm ɛ tämɛ rɛydun yɛ lɔw diaal ɛ ti tin kɔn ti waŋ köör. Ɛ wänä käŋ gaatkun kɔn kula tin ca deploy dhɔr mi cɔal kɛ Waat ɛ wee dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Yuay. Ram ɛ nɛn ɛ käp yio̱w ɛ tämɛ tekɛ ciöt in te kä ŋa̱t ɛ kän la liip yio̱w tin kɔn ɛ la kapä after 6 months. Ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r kɛnɛ Gatko̱r Gatluak la commissioner kɛ Bol Makuëë. Kɛ naan diɔ̱k. Kä di diaal kɔn kuɛ tɛmɛ gat kɛ tut cieŋ ni wen ɛ kɛm wur mɛ cɔal ŋa̱t kä mɛ ni ɛn puɔ̱c kuan cam kɛ kɛn jɛn kual ɔ ma̱a̱c ni kuän refugees. Ala kuän nɛn kual ɛ nöŋ ɛ UN ɛ jɛn kukɛ lɔ wee päp thi̱n. Ɛ ɣöö thilɛ kɛ budget mi ben raar kä kumɛ diɛn ɛnan cikɛ naar. Kɛ ti yuɔ̱ɔ̱k kɛ nikɛ. Kɛ ti yuɔ̱ɔ̱k kɛ nikɛ. Ciɛ jɛn mi ciɛɛrä ku jiɛ wä bia li̱w kɛ salary Riɛk Ga̱a̱c ti cieŋ ni ɛn puɔ̱nykiɛn dhɔr gual kɛ diaŋ cɛ yɛ luäŋ ɛmɛ rɔmɛ jɛ. Ni ɛn puɔ̱ny mään kɛ kɔn riɛk tɛkɛ ŋa̱t kä. A kua lar wä tɛkɛ generation. Okay. Tɛkɛ mään ti rɔmɛ tha̱a̱ŋ mään kɛ diaal tha̱a̱ŋ kiɛn rɔmɛ rɔ wä jɛ UN ka rɔ kɛm ni. Kɛ bɔw ni kiɛn dɔ̱ŋ a bok kɛɛl yɛ bɔw ni da̱a̱r rɔw tɛkɛ tɛrɛn tɔkä dɔ̱ŋ yɛ kɛ luäŋ röm bä tɛ tha̱a̱ŋ kiɛn la da̱k kä kɛ ni duel kiɛn. Ni ɛ kɛn salary kiɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi bia kun na bia yio̱k Gatko̱r Gatluak. Tin kɔn ɛ käp ɛ bä te tha̱a̱ŋ gan kɛnɛ dup Libya. Gatko̱r Gatluak tha̱a̱ŋ gan kɛnɛ dup Libya te ruac thokdanɛ. Pekdiɛn pekdɛ ja dup Libya te mɛ ja jäl kɛ ciök kɛnɛ. Rɛy duɔ̱p. Ja jäl kɛ ciök kɛnɛ. Mi bia kun na bia ko̱r ɛ bia tɛr i̱ kɛ ɣöö kɛnɛ bɛ yio̱k kɛ bɛ wä kulɛ käp. Kɛ ɣöö jɛn kualɛ cam ni yɛ kɛ bia ta̱a̱dɛ kä guiy yɛn lɔwdi kɔn. Bia ta̱a̱dɛ guiy. Kɛ ko̱r ɛmɛ thilɛ mɛ ku yɛ benefit thi̱n. Yɛn kärɔɔdun thilɛ mɛ ku yɛ benefit thi̱n. Bia rɔ kun ɛ kärɔ. Kulɛ ŋuani ɣöö derɛ ca i̱ Bo̱o̱r. Ŋän nyandɛ ɣöö mɛ tämɛ wäk dämaar li̱w dup Buɔɔr. A wä yɛn nän ɛ Buɔɔr. Buɔɔr tëë kɔn dee ci ben kɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Atɛny. Cɛ tëë la kɛ Gäräŋ Atɛny wal mey. Mëë la wee dɔ̱ŋ kun moc kɛ kun 30 jiɛn ciɛ kɛ ciɛ ŋa̱t kä. Car yɛn ɛn tämɛ yɛn gaa lɔɔkä. Car yɛn ɛn la wä jɛn nhɔk yɛn ɛ. La yɛn a car tämɛ la wä lɔɔkä la pär ɛ ni̱n kɛ wäär ciɛ mɛ ta̱a̱ ŋän nyandɛ ɣöö. Mëë cu Gäräŋ Atɛny kɛnɛ Puɔl Naŋ a la̱t. Cukɛ ben la wä tekɛ dɔaŋ ɛ di̱t ɛnɛnɛ mëë kiɛ di̱t ɛ lar jɛn ɛnɛ yɛ lia̱a̱ ku ŋɔɔk ruɔ̱n ɛmɛ. Ku yɛn ɛ remember video mɔ yɛn gaa lɔɔkä. Cu Gäräŋ Atɛny dɔɔŋ kun ku rɔ moc kɛ kuän ciek kɛ jiöw 30 jiɛn kɛ ɣöö jɛn bɛ yɛ kulɛ dɔl kɛ jɛ. I̱ cukɛ duun 1991. Mi ci nɛy diaal cikɛ li̱w thi̱n. Car yɛn ɛ te yɛn gaa lɔɔkä la ɣöö jɛn bɛ wä lɔcdun ɛ puc ɛ ɣöö yɛn bi bɛ kään i̱ yɛn cia go̱r ɛ bi wä ni yɛn Bo̱o̱r. Cia go̱r ɛ bia wä ni ni gaat Bo̱o̱r. Bia rɛ näk kɛ duum a bo̱o̱th dhɔl mi thil salary kɛnɛ gat kɛ to̱r mi thil guɔ̱r. Bia rɛ näk kɛ jɛ. Nɛy ti kɔn ba gaa lɔ̱kä ba riɛmdiɛn guɔ̱thni piny a gat kɛ to̱r kɛ wä nyääk kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ko kɛn duŋ mi la̱t kɛ cam mi ciek mi la̱t kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö ŋäni ciakä nɛn. Cäŋɛ danɛ cikɛ wä mäni tämɛ ca yɔ̱n ma jɛ ciek wä da̱ŋ nyinkiɛn. A wa bi lɔw ca̱a̱r. Ɛŋu la ɣac ɣöö la ti̱emɛ jɛn i̱ ciaŋ kä thilɛ salary ti käbɛ. Ɛŋu la car kɛ jɛn ɛmɔ gaat ti kɔn te kä party a i̱ ɣöö ɛŋu la car kɛ cieŋ ɛ kɛn ɔ kä cia cieŋ car yɛn ti kɔn te kui̱ kuk Thälpä. Ɛŋu mi ci Thälpä ɛ ka̱m yɛ? Thälpä mi yio̱o̱ni yɛ kɛ do̱run ŋa̱r ni yɛ ŋa̱r cie mi cɛ yɛ ŋa̱r ŋa̱r tämɛ cäŋ bi raan tëk bɛ bi tëk ɛ la jiɔk. Bɛ yɛ nɛɛni kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mia̱kä yɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mia̱kä yɛ. Yɛn caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ ca bam ni ciek kɛ yɛn dee i̱ bo̱r mi la liɛp kɛ ni yɛn tämɛ kɛn mi cieŋ kuɛ a ko̱r wä tɛr wan dee mi wä Kuoth yɛ wä ka̱m nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cuŋ a ba yɛ joc yɛn diaal bia wä yɛ nap kɛ ci ji̱n. Kɛ ja̱a̱ŋ tëë cia näk kä Pajut ba yɛ liɛp liɛp kä yɛ kɛ kɛ. Liɛp kä ram ɛn ram mi la White Army. Ram mi la White Army mäni ni jɛn puɔ̱ny nɛma bo̱n inan inɛn yɛnɛ. Kɛn diaal bikɛ yɛ nap kɛ ci ji̱n. Ɛn nɔmɔ derɛ la kumɛ mi dee na wä kɔrɛ bi raan ɛ go̱rä bɛ gaat kɛ bɛ kɛ tim kɛ jɛ. Raan gua̱a̱ny nyuuridu ɛ jɛn number one. Gua̱a̱ny nyuuridu jɛn number one. Cäŋ ti kä party mi ti thi̱n mi cɛ cop duel muɔɔr ala ɣöö ji̱n ɛn ɛmɛ i̱ mi näk ciëndu la kui̱th rɔɔdu jɔk. Kɛ ɣöö in ciëndu jɛn kualɛ luny ni ji̱ gat guur mi te yɛn kɛɛl kä party. Ɛn ciëndu jɛn kualɛ luny ni ji̱ kä kual nhɔk ni ji̱ a wur jäŋä. Kɛ ŋäc jɛ ti kɛ naath mi ŋäc jɛ thilɛ ji̱ naath cɛ i̱ dee nhɔk. Mi ŋäc jɛ thilɛ ji̱ naath cɛ i̱ dee nhɔk yɛn ka̱a̱t kɔn la caap ti nyuur ran kɛ nyuur kɛ ka̱a̱t kɛ ɣɔ̱kɛ. Ɛ yɛ caap ban nyaŋ ti thiɛ guɔ̱r. Ti ja̱rkɛ ni ŋa. Sorry. Ca ŋä yɔ̱ telephone ci ca bakɛ cɛ rɔɔdɛ dee gä. Ruac ɛmɔ jɛn ɛn te thi̱n ɛmɔ yɛn ciɛ maar diaal kɔn ti li̱eŋ. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti la̱t kɛ nɛy nyin kiɛn ɛ kɛn kä nɛy ti kɔn ɛ ka̱p ɛ yo̱r rɛydiɛn kɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k kärɔɔdiɛn. Ɛ kɔm mi ci na duny nyi rɔl ɛ cɔal kɛ Bol Nyääk cɔal ciɛ ku duɔ̱r ɛ cɔal ɛ Bol Makuëëc. Cɔal ɛ Bol Makuëëc kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Tör Ciɛk. Ɛ nɔ, ciɛ maari. Wayɛ guɛyä kä. Ram mi cieŋ ni niɛm puɔ̱ny ŋa̱t kä niɛm wi̱c Thälpä, wi̱c nya Thälpä. Lipɛ lön wä wi̱c Garaŋ. Cɛ dee ca nɛn yɛ kɛ jiɛpdɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Gat Ko̱r Gatluak kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r. Dee yɛ kua̱ wawa mɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r mi ci rɔɔdɛ jiɛl a ɣöö i̱ jɛn i̱ thilɛ riɛm kɛ Lɔw. Ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r rɔɔdɛ kɔn rɛy dɔŋädɛ. Kɛ nya̱k kä kɛ kɛn Riɛk Macar mɛ kän ni a kuäär kä Junub. A ba kulɛ wä lɛl bɛ tekɛ nyäk kɛ ciɛ mani bɛ dee lo̱ bɛ kulɛ no̱o̱ni ciɛ mani puɔ̱ny ni ciɛ mani kɛ ciɛ mani Riɛk Macar. Riɛk Macar nɛn mi lat kɛ ciɛ mani kä gaatkiɛn diaal kɔn tekä politik kɛn diaal kulukum. La ri̱t kɛ ni kɛ kɛ mal kɛ ɣöö kɛn moc kɛ ni kɛ kɛ kumɛ do̱l ri̱t ni kɛ kɛ mal a thil lia̱a̱. Ri̱t kɛ ni kɛ kɛn jiök kɛ kɛ wanɛ kɛ kumɛ ni mɛ la ɣöö bikɛ nyuur thi̱n ka bɛ lɛr mäni ci thar pampers li̱w. Thar pampers mi wee wä li̱w gɔaa bɛ li̱w thi̱n ba bikɛ lɔ kɛn diaal lɔcdiɛn ni diaal kɔn wi̱c jiɛn ni do̱l ba lakin lɔcdiɛn ni mi yiɛn. Ɛ yɛn ni lɔk ni gatdiɛn. Ciɛ cieŋ. Ca mi ca ŋa̱c ɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱ny nɛn duɔ̱ɔ̱r tɛɛkɛ mi nyan ji̱ mi ji̱n good politician ciɛ ji̱ ram mi ca ŋi̱eec. Ɛ ji̱ raan military mi thuɔ̱ɔ̱m mi ca ŋi̱eec la jak i̱ cap kä ba rɔ kɔa. Ni mëë ku kɔn nyieny ɛ jalap la jak i̱ cap kä ba rɔ kɔa la jak i̱ cap ku bikɛ nyuur ko̱ thi̱n bi cap ku nä ko̱ cap ku kɛn cio̱ku. Ma la riŋ kɛ na bi na riŋ ni kä cap ɔ la nya̱a̱k kɛ ni ji̱ ko̱ ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa wee ji̱n ba ji̱ kulɛ lɔ yuɔr piny. Ɛ jɛn ɛ lat kɛn ɛmɔ. Lakin mi ci Riɛk Ga̱a̱c ko̱ cɛ kään kään ɛ ŋi̱i̱c. Yɛn gaat kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä ti la ca. Bia rɔ bi yua̱t kɔɔr ram mi cam salary kɛ ti cäŋ ni raan kään ɛmɛ gui̱l. Dhɔr Riɛk Ga̱a̱c mi ci wä thi̱n ɛn tämɛ kä Jubɛ mi ca ji̱ moc kɛ ŋua̱a̱r kɛ ni da̱r rɔ diɔ̱ŋ ni derɛ ji̱ tu. Riɛk Ga̱a̱c ciɛ jɛn ɛ ci gaat däman tu cäŋ ɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö gaat däman ɛ na̱k kɛ kɔɔr ɛ cäŋ ɛ wä cɛ kɛ tu. Ŋäc yɛn ɛ liŋ yɛn ɛ nɔmɔ. Ɛŋu tuuk kɛ mɛ kä däman. Derɛ wä käm ni gat lɔkä mi bä kä Nyirol. Derɛ wä käm ni gat lɔkä mi jiɛc thok duel mi dɔ̱diɛ. Riɛk Ga̱a̱c cɛ gaat däman tu cäŋ i̱. Ji̱ wä na bialɛ jiɛn cäŋ cäŋ ɛ ca mɛ a gua̱n in kulɛ ni ci nɛy diaal duŋ wan ben cäŋ cɛ na ji̱ cieŋ thia̱a̱ŋ. Bialɛ wä Boor bia wä te thi̱n. Gaat däman ɛ na̱k kɛ cäŋ ɛ kɔɔrɛ. Ɛŋa mi bɛ wä rɔm ni jɛ kɛ yɛ kɛ yio̱o̱k kɛ te kɔn tekɛ jɛ. So go̱r wä bia mier. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn in cal kɛ caap ciek kɛ yɛn gaat tin kɔn in kualɛ no̱ŋ Riɛk i̱ wän a dhɔr ciɛn da̱k bi na wä pa̱t thi̱n kɛ ɣöö ka̱n wä röör waŋ. Kɛ ɣöö ka̱n yuay waŋ mi ŋa̱c kɛ jɛ wä dee lɔ wä tua̱t thi̱n. Ɛ jɛn ɛ wa nyääk. Wa ɛ nyääk kɛ ɣöö ka̱n yuay waŋ ɛ jɛn ɛ lo̱k lɔc naath. Wä gat ko̱r gat lɔ rɔɔdɛ gaŋ kɛ yɛ bɛ salary kɛ bɛ wä kulɛ käp nhɔk yɛn ɛ. Bia nhɔk ni jɛ rɔy jiääk mɔ. Bia nhɔk ni jɛ. Wa yɛ dal waw yɛn caap ti nyuur ram mi kɛ nyuurɛ. Ciɛ jɛn wuni. Gɔaa ni lia̱a̱ mi dee ran ɔ nɛn gat Borä kä ɣöö dee ri nɛn gat Lɔɔkä. Yɛn te diaal a tɔ̱ tin kɔn a muɔc kɛ kɛ riɛk ɛn tämɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ yɛn diaal kä yɛn ɛ ri jäl yɛn ɛ kɔ̱a̱c li̱eth jäl yɛn ɛ ŋa̱th li̱eth. Thil ram mi dee yɛ mɛ i̱ luäk kä kɛ. A cäŋ ci ko̱o̱k kac la run iŋä raan ma bo̱o̱th dhɔl dee i̱ liɛc caŋ ɛnɛ ja̱ŋ ja̱ŋ dee ji̱ liɛc caŋ ɛnɛ. Rɛ wee a duaar na ni ciɛ mani dee raan a moc kɛ gua̱a̱th. Liɛp aŋa mäth thil ram mi a cieŋ a duɔ̱ŋ ŋa̱t kä na kap nhial. Thilɛ ram mi dee yɛ moc kɛ mi cam yɛn a mi ciël iŋä ji̱ raan ma bo̱o̱th dhɔl ca kɛ luth min te ikɛ. Kɛn min te ikɛ ca kɛ luth. A kua̱l a riɛn i̱ gɔaa. Bi rɔɔd wä yat kɔɔr yɛn i̱ jäli kɛɛl kɛ la ŋa. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rɛ bä la̱r yɛ yɛn ɛ kä diaal yɛn a guur gua̱a̱ mɛ wee jɛn plan ɛn ɔmɔ kɛɛliw. Dol yɛn ɛ ca dol ɛ kɛn ca dol bi na wee rɛy ciɛnda. Anytime soon kɛn dee kɛ wä pua̱r rol ciɛnda kɔ bi liak kulo di dhɔr ciɛnda ɛ plan. Mi a rial kä nɔmɔ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛn ɛ wur mi cal kɛ wäl nyä. Ɛ plan mi ca rial kä kɛn mɛ wä bi liak wä di rɛy ciɛnda. Camɛ lɔcdiɛn kɔ kɛn kɛn dhɔr ciɛnda nyä. Kɔ ka̱n riɛk yuɛ a ka̱n a waŋ. Camɛ lɔcdiɛn. Nɛy ti ji̱ nyäk kɛ ti go̱r kɛ nɔ dee dhɔriɛn dee rɛ da̱k. Kɛ nɛy teti. Kɛ nɛy ti teti nɛy tɔ. So nɔmɔ jɛn an a bä pek thi̱n kä riet kɔn wek kä yɛ lɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛn information mi wek kä Ruth Nyalel. Ca ŋä yɔt kä ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋ ni ciɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t. Ɛn ɣöö jɛn a ruac yɛ dan ɛ liŋ mi lat kɛ kɛn cär cär ti kɛ ɣöö kɛn cikɛ duɔl. Ca la̱th lät ɛ kɛn. Ca kɔn jakä na ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Rɛy wec te kɔn thi̱nɛ. Ti kɛ naath kä Sweden Nyalel. Riɛl rɔɔdu kä. An ta̱a̱ kɛ naath kä UK gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti ca riɛl kä ti la nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti a pɛy kɛ yio̱w. Ti go̱r kä jɛ kɛn ɣöö dee raan bɛ la̱t ni mi ciek kɛ ɣöö jɛn mi wee jɛ wee cɔl bɛ i̱ cɔl kɛ ciöt mi cie col ɛn ji̱ gatdɛ. Yani bɛ i̱ cɔl kɛ ciöt mi cie col ɛn ji̱ gatdɛ. Bia wä mal kɛ pi̱w kɛɛl kä bɛ ci wä la̱t ɛmɛn go̱o̱rɛ wä bɛ la̱t. So ba kɔn nä la wee jɛn go̱r kɛn jɛ ba kɔn poison. Ti rɔɔdu Nyalel kɛ jal ɛn jɛl kɛ ji̱. Ca kɔn jakä naath. Ca lar ŋa guɔ mɔɔr tiɛ ram kɛɛl cɛ ŋa jiök ɣöö yɛn ɛ Nyalel. Go̱r kɛ yɛ. Yɛn ɛ Nyalel ca jakä naath ti ca pɛy kua̱r te yɛn thi̱n ɔ. Ba kɔn ɛ kɛ kul bi lat bat cɛ ba pɛn. Go̱o̱r ni jɛ ɣöö ba lar ji̱ Nyalel kɛ ɣöö bi rɔɔdu tit kɛ gua̱th tin kɔn dɔ̱ŋ la ji̱l thi̱n. Ŋänɛ mɛ kuay ca ŋa̱c nhiam a kua̱t te ni rɛy wec mɛ ta̱a̱ thi̱n a thilɛ ni ci ŋuan kɛ rɛy ri kɛɛl ti kɔn ɛ jek kɛ kɛ. Ni mɛ bakɛ nyuɔrä kɛ nyuɔrä. Ka rɔɔdɛ ni mat rɛy community kädan. Ɛ ɣöö ba ŋä jiäk kɛn dɔ̱ŋ kɛ kɛn ɛ tiɛ kɛɛl ɛ kɔn ni jek kɔn ɛ kɛ. Dɔ̱ŋ kɛ kɛn kɛ kɛn kɛn ba lar ɛ ɣöö nyandɛ wä ja̱ wi̱ni. Mi waŋä wä jiäk kɛn dɔ̱ŋ ba ŋä jiäk kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛ ca la jiäk kɛn cu ɣöö ba ŋä jiäk kɛn yaŋ bi jiäk kɛn. Dee kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö kɛn mi wa wä la̱t ɛ kɛn kɛ lueŋ. Dee ji̱ luɛŋ a kɛn. Ti rɔɔdu nya leel. Kɛ ɣöö ci bi ben nɛy ti ci maar kɛ ji̱ bi ben ji̱ maar i̱ kɔn. Kɛ nɛy ti kɔn a maar kɛ kɔn. Kɛ kɛn kɔn a ba raan ba ja̱. Ŋäcni ɛ gɔaa wä ro̱l an cɛ jiäk kɔn nuääri. Cu jɛ yiäk ɛlɔ̱ŋ rɔy mi ci ŋa̱c jɛ gɔaa wä wec mɛ security dee ciek ɛ ta̱a̱ Africa. Ciɛ jɛn. Ŋa̱c jɛ wä bumɛ tet in wä jɛn dee raan duɔ̱ɔ̱r dee la ro̱l ka wa̱i̱ni ko ɛn duɔ̱ɔ̱r security bumɛ. But ba wä jɛ kɛ jɔa ci duɔ̱ɔ̱r cɛ la too late. Ti dee gɔaa kɔn nɛy ti kɔn ca jɛ kä kɔn kɛ ji̱ maar i̱ kɔn. Ca jɛ kä ji̱ maar du puɔ̱nydu ji̱n. Kä ca ŋä jɛ kä ji̱ maar dä. An cɛ gɔaa puc bɛ wä jɛn i̱ ca liŋ rɔy mi ciek kɛ wä nɔ. Ram mi lar jɛ ŋa̱ ram kɛl mi gɔaa mi ŋäc jɛ mi lɛ rɔɔdɛ, ŋäc jɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ala wä cɛ lɔcdiɛn cɛ tɛm. Lɔcdiɛn cɛ tɛm. Lɔcdiɛn cɛ tɛm. So rɔy mɛ jɛn an dee riet kä dee kɛ guɔk kɛ jɛ kä bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar yɛn i̱ diaal kɔn la liŋ. Especially Lou Nuer community. Lou Nuer community ni kä ni di dit la bɛ wäŋkun. Min ci wä rɛy dhɔaaran ɛ täämɛ. Lunyɛ kä kɔn. Kä lunyɛ kä kɔn no̱o̱ŋ ɛ gaat kɔn ɛ kɔn ɛ te kui̱ Salva Kiir Mayardit. Gaat ti kɔn jäl kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn diaal ca rɔ̱diɛn ŋɔɔk li̱th kä go̱rkɛ jɛ cikɛ bi li̱w kärɔ̱. Go̱rkɛ jɛ wä kɛn bikɛ li̱w kɛɛl kɛ gaat kɔn cɔal kɛ bikɛ li̱w kɛɛl kɛ Lɔw. So jɛn guam bi ri rɛ peth in a can bä inɔ rɛy kɛ wä ciɛ go̱r wä te rɛy rien diaal kɛ kä läri tɔtɔ. Mi tɛk kɛ ram mi go̱r wä bɛ bɛ rɛy ciɛ kɛ däman dan däman nyaŋ ti kä adi ku bɛ rɛy. So kuɛ accept kui̱du ci nɔ rɛy. Yeah. Brother Manyaŋ ti kä Adiŋ mi wä wä kään yɔ wä ni rot ji̱ wä pen ben. It's okay kä bä rɔɔdä cu ga̱raar. Thank you so much, Brother Andrew. Thank you. Thank you. Okay. Manyaŋ can, I think network tɛkɛ problem. Yɛn ci ɛmar diaal. I think tɛkɛ problem. Ba gɔn, okay. Jɛn cɛ bi nɔrɛ. La pec cäŋ ɛ dan tɛkɛ ti cä yɛn ɛ jɛ. Tɛmɛ la pen ɛ na ben rɛy sometime. Wow. Unable to add. Baba ran lel la ɣöö tämɛ jɛn la jiɔŋ unable to add. Baba ran lel mɛni loc raar bi kul wä luny rɛy. Pec cäŋɛ dan tɛkɛ ŋa̱t kä kɔn diaal ci add ti kä adding. Baba ran lel mɛni loc rɛy. Mɛni loc raar bi kul wä luny jɔw. Kɔn diaal ti kä adding. All right. Pec cäŋɛ dan a cɛ dee tekɛ problem tɛkɛ ti ŋuan a cɛ yɛn kä thi̱n tɛmɛ la pen na wä dee kɛ bɛ rɛy. Ɛn ba lɔ wä nyɔn ni jɛ kɛ ma luɔnyɛ jɛ. Ya kɔn diaal cɛ pel. Ya kɔn diaal ci pel a. Ya. Ya jɛ guɛyɛ wanɛ mɛ mi wara nɔ nɛn ba ɣaat. Cɛ yɛ nɛn kui̱dä bä cäŋ dee yɛ ɣaat mal mi gɔaa lɔ̱ŋ malɛ. Jackson malɛ, mal mi di̱i̱t malɛ. Ya kɔn diaal ci dee ɣɔn wä dee ji̱ nɔrɛ yɛ. Ba lo̱kɛ, I don't know why. Lo̱kɛ la pec cäŋɛ dan ca yɛn kɛ kɛn ti la dan tuɔɔk thi̱n. Tɛkɛ ti cä lɛɛl cäŋɛ dan ca thɛt thi̱n. A cäŋɛ jɛn go̱o̱rä ma tɛt ti bä wä jɔl kɛ luɔ̱ny ba den. Ɛ ciɛ mari diaal kɔn go̱o̱r bɛ rɛy mana baba ran lel. Baba ran lel. Cɛ nɛn ba kä list gua̱a̱th mani cäŋ dee yɛ kulɛ nɔ. Wow. Okay. Okay, thank you, thank you, cɛ gɔaa raan, kɔn diaal, cɛ gɔaa. Ŋäni ca jɛn ca liŋ. Kä ŋäni bä rɔɔdɛ ku ga̱raar wec gua̱a̱, rɔɔdɛ ku ga̱raar because tɛm pen ana bɛrɛ. Yeah. People of Australia, thank for watching. Brother, ci lɔcdä tɛth. Yeah, ci lɔcdä tɛth. Thank for watching. Nɛy diaal kɔn te kä Australia. Ci lɔcdä tɛth kɛ guey. Guey yɛn ŋa. Mani ji̱ Panyijiar County. Panyijiar County mi nan ciɛ ner. Thank you. Thank for watching. Tha ruac ni nan nɛn a yɛ te yɛ ruac man mi gɔaa lɔŋ, brother Gatwec. Okay. Mɛ cɛ lɛ ma dɛ tɛkɛ ŋa̱t kä. Nɛy tëë kɔn tëë cia contribution cia lar kä liɛpä. Yɛn nɛy tëë kɔn tëë cia contribution cia lar cuɔp ŋä lɛr. Cuɔp ŋä lɛr la contribution an kanɛ gɛ because mɛ go̱r kɔn ɔ ba lat kanɛ lat. Ŋuɔ̱tdɛ. Yɛn nɛy tëë kɔn tëë cia rɔ duɔ lar cɛ ŋɛ dan. Ti tëë ciöt kuɔn tëë kɛ please, please mi ci ran duɔr jɛ kuɛ ŋɛ inbox. Kä mani ji̱ ram a guiy ŋa ma bä luaak ni nɛ kɔn piny, luaak ni nɛ kɔn. Kä kɔn kɛ te kɔn kɛ te kɔn rɛy te kɔn cuŋ a gua̱a̱ni diaal. Luaak ni nɛ kɔn ala ɣöö mi tɛkɛ mi ci ran a jɛ bi cu lar ŋa bi ŋa inbox. Ba lat diɛn ba cu lat kä nɛ kɔn. So jɛ nan dee go̱r dee lar kɔn na mɔ ma ni kä. Ɣöö yɛn ɛ te cäŋ ɛ dan ba yɛ. Okay, okay, bye for now, brother Jackson. Bye for now. Thank for watching. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn te ciaŋ a promise ni wee jɛn bi raan bɛ duɔr bɛ lat rɛy juɔkä. Wa tiɛm ni yɛn amɛ wee tali bä dun, please. Wee luɔr nɛ tet nɛ ni kɔn. Luɔr nɛ kɛ. Malɛ mi gɔaa lɔŋ Andrew, malɛ. Man mi di̱t ɛlɔŋ, malɛ, malɛ. Man mi gɔaa lɔŋ Mary, malɛ. Man mi gɔaa lɔŋ, malɛ. Ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa. Nɛy diaal kɔn ci bɛ rɛy malɛ. So rɔɔdɛ kua ga̱raar ŋäni Kuoth malɛ te kɛɛl kɛ yɛ, bye for now, banɛ jiɛ run.